Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Beim leschte Laf vun der Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft zu Turckheim waren ausser den 220 engagéierte Piloten och de Sébastien Loeb an de Romain Dumas um Start. De Romain mam Norma vum Pikes Peak Rennen an de Sébastien Loeb ass mat dem Citroën C4 WRC 306 Maxi an och mam Peugeot 208 Pikes Peaks Versioun de Bierg erop geflunn. Déi 61 Biergcourse vun Turckheim gewënnt de Geoffrey Schatz mam Norma an enger Zäit vun zwou Minutten 23 Sekonnen 233 Honnerstel. De Sébastien Petit hat um Sonndeg Problemer mat der Mechanik vu sengem V8 an den neie franséische Biergmeeschter kënnt op déi zweete Plaz mat 4 an enger hallwer Sekonn Retard op de Gewënner. Drëtten gëtt de Cyril Frantz ebenfalls mat engem Norma. Bei den Autoe war de Pierre Corroy de schnellsten, 31. Am General. Zweetséiertsten Auto gëtt de Christian Schmitter mam Porsche 997 GT3 R an drëttséiertsten Tourewon ass de Yannick Poinsignon mam BMW. Wéi schonns zu Saint-Ursanne, och hei zu Turckheim de Roland Braquet séiertste Lëtzebuerger mam Dallara op der 54. Plaz. Eng super Saison huet de Canio Macchioni hannert sech. Wéi 2016 remportéiert hien och de Championstitel bei den Toureween. Op dëser Biergcourse gëtt de Canio den 63. Am General mam VW Scirocco. Ze bemierken nach, mir hunn d'Klassement mat all den Autoen, och WHCen derbäi. Eng turbulent Saison hat den Daniel Donkels. Och hei bei dësem leschte Laf vun der Meeschterschaft gouf et vill ze schrauen. Den Dan kënnt awer nach op déi gudden 64. Plaz a gewënnt de Championstitel bei de Formelween. De Leo Linden ass no Wolfsfeld-Homburg eng drëtte Kéier dës Saison vun der Strooss ofkomm, gëtt awer trotzdeem gewäert, wëll nëmmen ee Laf geholl gëtt fir d'Klassement. De Leo gëtt hei de 66. D'Klassementer vun den aner Lëtzebuerger, 81. Gëtt de Charles Valentiny mam Subaru, 90. Den Nico Schilling, 137. D'Sandra Becker, 152. De Francis Kinert, deen an der Epreuve WHC um Depart war. Déi 159. Plaz geet un de Marcel Nippertz mam Fiat an 195. Gëtt d'Ivana Becker mam Citroën DS3 R1. Fir d'Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft ofzeschléissen, weise mir iech nach d'Endklassementer vum Championnat 2017. Insgesamt ware bei den Toureween 8 Autoe klasséiert a bei de Formelween waren der nëmmen zwee. Déi siwe bescht Resultater goufen addéiert. Fir an d'Wäertung ze kommen, huet een op d'mannst 5 Resultater gebraucht. De 24 September goufen um Goodyear Circuit zwou Manchë gefuer vum Lëtzebuerger Circuit-Championnat. 10 Piloten haten sech ageschriwwen, 9 waren der um Depart. Am Zäittraining war de Loris Cianchetti de schnellsten, mee an der Course 1 direkt nom Depart huet de Charel Kauffmann sech mam Porsche un d'Spëtzt gesat a gewënnt d'Renne virum Loris. Plaz 3 geet un de Claude Dichter, hei am Bild mam Porsche 996 GT3. Hannendrun komm dann op Plaz 4 de Jean-Marie Dumont mam BMW a Fënnefte gëtt de Canio Macchioni mam Alfa. An der zweeter Course vum Sonndeg gouf et déi éischt Ronn e spannend Duell tëscht dem Loris Cencetti un der Spëtzt mam Lamera Cup an dem Charel Kauffmann hannendru mam Porsche. Mee bemol gouf et ee Problem mam Charel sengem Porsche an d'Course war fir hie fäerdeg. De Loris gewënnt dann d'Rennen 2 op dësem 24 September 2017. Dës Kéier gëtt de Claude Dichter den Zweeten an de Jean-Marie Dumont den Drëtten. Hei am Bild de Circuit-Champion vun 2016 Mike Schmit, Sechsten am éischte Rennen a Fënneften an der Course 2. Grousse Luef nach un Highspeed Racing, déi vir an no all Course eis d'Informatiounen zouschécken, ouni mussen dräimol nozefroen. Merci a bis 2018! Enn September ass nees eng Kéier um Goodyear Circuit zu Colmar-Bierg Slalom gefuer ginn. 3 Coursse stoungen um Programm, 14 Pilote sinn ugetrueden. Mir fänken un mam Slalom-Champion vun 2016, Max Schiltz. De Max konnt déi éischt vun 3 Coursse gewannen, mee am Rennen 2 gëtt hien nëmmen de Véierten. An der leschter Course vum 23 September gëtt de Max nach de gudden Zweeten. Dës geet him duer, laut Reglement, fir nees enker Slalom-Champion 2017 ze ginn. De Leader an der Meeschterschaft no der Epreuve zu Bitburg war de Georges Keipes. Och hien war motivéiert Champion ze ginn. De Georges gouf eng Kéier den Drëtten, dann Zweeten a Véierten an dëst ass him duergaang fir Vize-Champion 2017 ze ginn. Mam Lameira Cup hei am Bild de Leo Martinelli. Am Rennen 1 gëtt hien den Zweeten, Course 2 an 3 konnt de Leo gewannen. Wëll de Leo zu Bitburg net huet konnte starten, ass hie guer net gewäert ginn fir d'Slalom-Championnat 2017. Eigentlech eng traureg Geschicht. Den Daniel Donkels war souwuel mam Alfa 147 wéi och mam Renault Clio um Start, béid Autoe vum Sandra Becker. Am beschten huet den Dan mam Clio ofgeschnidden, am Rennen 3 kënnt hien op Plaz 3 am General. Mam Alfa gouf den Daniel an all Course de Sechsten. Zweete Pilot um Lamera, de Gilles Bruckner. Hie gëtt zweemol de Fënneften an eng Kéier den Drëtten. Am Bild den Tommy Rollinger mam Peugeot 208. An der Course eent an zwee gëtt hien all Kéiers den Néngten an am Rennen 3 gouf et en Abandon. Beim Sandra Becker mam Renault Clio gëtt net vill ze verzielen, 3 Courssen, 3 mol dat siwent. Am Bild den Yves Linster mam Ford Fiesta. Seng bescht Plazéierungen huet hien an der Course 1 an 3 gemat, wou hien all Kéiers deen Aachte gëtt. Duerch en zimmlech komescht Reglement sinn nëmme 5 Piloten am Slalom Championnat 2017 klasséiert, éischt de Marc Schiltz, zweet de Georges Keipes an drëtt d'Ivana Becker. Fir unzefänke weist de Christian Frank mam Yaris eis emol d'Streck. Spektakulär de Bob Kellen am Ford Escort a ganz schnell ënnerwee den Yves Stocklausen op engem wonnerschéinen Honda S 2000. Déi 3 Favoritten, hei am Bild de Georges Schmitz, de Frank Maas a mat der Startnummer eent de Guy Demuth. Beim Gruppe H Bergcup goufe vun den 3 Leef der zwee gewäert. Gewanne mécht den Nardin Joé op engem VW Golf. Zweeten mat der Nummer 330 de Ralph Kroll, och op engem Golf. An Drëtten mat engem VW Polo de Klaus Bernhard. Bei der Lëtzebuerger Course goufe vun den 3 gefuerene Leef awer nëmmen ee gewäert, dee schnellsten. Am Grupp N konnt sech de Jacques Gregorius duerchsetzen mam Renault Clio. De Grupp A gëtt gewonn vum Lokalmatador Andy Schaus, Opel Astra. De Grupp B, LB a GT, gewënnt de Romain Theissen mam Porsche. De Grupp ACL, Éischten, de Gilles Bruckner mam Ford Fiesta. Virum Yves Stocklausen mam Honda S 2000. Grupp C geet op de Willy Weiten. Drëtten am Classement general gëtt de Frank Maas, Zweeten de Guy Demuth. An d'Biergcourse vun Noumer gëtt gewonn vum Belsch Jean Schmitz. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.